Ndiye nditsho kutatombovu, haleluya, ndithi thobeka, haleluya, bantwana, heyi, bayanyathela, thobeka, suzilwela, uza kulwela uThixo, haleluya, suzilwela, uThixo uza kulwela, thobeka, zithobe, haleluya, zithobe. Umntu kayidibana nam, uncokola nam, uba ndimxelelanga ngeke utsho uba ndinekhampani, ndinabantu endibaqeshileyo permanent, haleluya, abantwana, awunokutsho ngoba ndafunda, ndazifundisa ukuthobeka, haleluya, bantwana, abantwana, uyazifundisa. Upawulos, ndifunde, ndizifundisile ukuqhelana nazo zonke iimeko, haleluya, uyazifundisa, zifundise ukuthobeka, haleluya. Umamkelo uMoya Oyingcwele xa ndiza kwehlika, oza kunceda ukwazi ukuthobeka, ngoba nguwo othobekileyo, haleluya. UMoya Oyingcwele nguwo osinika amandla okuthobeka, abangcwele. Hallelujah. Sithobe endlini kaThixo, endlini kaThixo, thobeka, thobeka endlini kaThixo, ulimamele ilizwi ngentumakalelo nangenkuthalo, haleluya. Lizokusebenzela ilizwi likaThixo, ilizwi likaThixo liza kusebenzela, haleluya, bangcwele. Fike late, bangcwele, kodwa ngenye imini siyabuya, bangcwele. Hallelujah. Siyabuya. Jesus. Hayi, siyabuya. Hallelujah. Ngoku akufunekanga side, bangcwele, kodwa siyabuya. Hallelujah. Siyabuya, siyabuya, bangcwele, sizokuvakalisa amandla evangeli. Hallelujah. Haleluya, heyi, ngoba inamandla le nto. Nkosi yami. Yamhlamba umntu. Jesus. Haleluya, bangcwele. Hallelujah. Eyesepha zisincede sepha nalamanzi esihlanjwa lizwi. Jesus. Sihlanjwa lizwi, bangcwele, sihlambeke, haleluya, bangcwele. Hallelujah. Ndiyabuya.